Tau lotu. ʻOku ou kole meia Sihova ha meʻa pē. Ko ia pē te u kumi. Ke u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Ke u siofi ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki, ʻo fakaloloto ʻi hono palasi. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loloto. Kae fakaʻatā ke fakahoko ʻa e malanga fakahaofi. Fakamālō atu ki he fāmili naʻa nau talitali ʻa e kosipeli. Ipu ʻĒlone, fānau ʻo e fanga mokopuna. ʻI he talitali fiefia, talitali māfana ʻa e kosipeli ʻa e ʻOtua. Ko e kaveinga, ko e veesi malanga, ʻoku pehē ni hono fakalea: Tupeʻi ʻa e efu meiate koe. Tuʻu, Selusalema ʻo nofo lelei. Huʻi e seini mei ho kia, siʻi taʻahine pōpula ʻo Saione. Ko e kaveinga, ʻoku ʻauha ho kakai, ko e masiva ʻilo. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku masiva ʻilo ai? Ko e hā e masiva ʻilo ko ia? ʻOku ʻauha ho kakai, ko e masiva ʻilo ki he folofola ʻa e ʻOtua. He ko e huluhulu ia hotau tala. Ko hoʻo folofola, ko e tūhulu ki he pulaka, mo e maama ki he fononga. Pea kapau ʻoku ʻikai ha folofola, fakamolemole. Fehuʻi ange tangata ki he palesiteni ʻo e siasi. Tangata ʻi he palesiteni. ʻOku ʻai mo ke kiʻi siosio hifo ki he Facebook ā. Ko e tali ʻa e palesiteni naʻe pehē ni: Tangata, ko e meʻa pē ʻoku ou ʻilo. Ka ʻoku ʻikai ʻilo ha meʻa. Ko e kakai ʻa e ʻOtua, ka ʻoku nofo ki he ʻIlopia. He ʻoku ʻauha māmani. Kakai. Ka ʻoku ʻoatu e fekau ʻa e ʻOtua, tala e fekau ko ia. ʻOku ʻauha ho kakai, ko e masiva ʻilo. Kau foki ki he kaveinga. Taimi eni ʻo ʻAisea. Faikava ʻa ʻIsileli, tauhi tamapua ʻi Selusalema ni. Hōifua e ʻOtua, tala ki Pāpilone, mou ʻalu ʻo taki pōpula maʻa ʻIsileli. He kuo ongo hake ʻenau faikovi. Te tau toe pule ki he ʻOtua, ko ia ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē. ʻAlu ʻa Pāpilone, ʻa ʻIsileli ki Pāpilone, toki fakaʻamu mai mei ai ke nau tā mai ʻa e haʻa pē ʻi Saione. Ka ko e fakaʻamu ia ki Pāpilone, ka kuo tuku ʻa e haʻa pē ʻi Selusalema. ʻOku pehē pē ʻetau moʻui. ʻOmai he ʻEiki e faingamālie, tauhi ki ai, fai ki ai. He ka ʻi ai ha tuʻusi, te ke toe fakaʻamu kotoa mai. Fai atu, fai atu, ka mou manatu, ko ʻIsileli, ko e kakai ʻa e ʻOtua. Neongo pe ko fē tuliki ʻe fā ʻa māmani, ʻe ʻi ai ha ʻIsileli, he ʻikai motu hono fofonga, ʻe fie mo kakai. Toki ʻo lotu ʻo kole, Sihova fakamolemole. ko eni. Hanga ʻe Siuta ia mo e toenga ko ē ʻo ʻIsileli ʻi Selusalema ʻo toe ngaohi foʻou ʻa Selusalema. Fakasanisani. ʻAi mo e ngaahi maka māpele. ʻAi ia foʻou. Pea ko hono tala ē ʻe Sihova, ka mou ka foki leva, pea tupeʻi ʻa e efu meia kimoutolu, pea tuʻu Selusalema ʻo nofo lelei, huʻi e angahala mei hoʻomou moʻui. Siʻi taʻahine pōpula ko Saione. Ko e ʻamanaki eni ke tau sio atu, pea tau tūʻuta ki he taʻu foʻou hanga mai. Heʻikai ke tau toe ō mo e moʻui motuʻa, ke tau hū atu ki he taʻu foʻou hanga mai. Ko e tamasiʻi pē ko Sīsū Kalaisi mo ʻene folofola, ko e tau hū atu. He fiefia ai e fāmili, fiefia ai hoʻo fānau, fiefia ai e siasi. Tauhi ʻene folofola, he ko hotau moʻuiʻanga ia. 466 e himi, ke mou tau, ke mou meʻa ke tau iva. Veesi 6. Ko e fika 11 ʻoku ou fakafofongaʻi. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu he ngaahi kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Ko e himi 605, ko e veesi 3. Ko e veesi malanga, ʻoku hā ia ʻi he Saame 80, veesi ʻuluaki. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻA koe ko e tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. ʻA koe ʻoku taki ʻa Siosifa hangē ha fanga sipi. ʻA koe ʻoku ke ʻafio ʻa e ongo selupimi, ke ke ulo mai. Ko e kiʻi kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ke fai ki ai ha kiʻi poupou he efiafi ni, pea pehē mai: Tuku hoʻo tangi nofo, nofo ka ke ʻoatu. Ka tau ka fanongo ki he kaveinga ko eni ʻoku hangehangē ʻoku kiʻi kehe ia mei heʻetau ngaahi lea ʻoku fai heʻetau ngaahi fāmili. Tuku hoʻo tangi ʻalu, ka ke nofo hifo ai. ʻI he pō ni ʻoku tala mai: Tuku hoʻo tangi nofo, nofo ka ke hoko atu. Ko e taha eni e ngaahi Saame ʻa ʻĒsafe, ko e hako ʻo Kēsoni, ʻi he haʻa Līvai. Pea ko ʻĒsafe naʻe fai fatongia ʻi he taimi naʻe pule ai ʻa Kingi Tēvita. Ko e Saame ni naʻe hivaʻi ʻaki ʻa e fasi ko e konilile, ʻo hangē ko hoʻomou fakatokangaʻi he ʻulu ʻo e Saame ni, pe ko e pupunga lile. He ʻoku toki hā e fakaʻofoʻofa ʻo ha pupunga lile ʻi heʻene tupu mo moʻui ʻi ha teleʻa tokatāmaki, pea mo ha toafa pakukā mo maomaonganoa. Naʻe fatu ʻa e Saame ni he taimi naʻe tō ai e puleʻanga tokelau, ʻa ia naʻe kolomuʻa ki Samēlia. Ka naʻe ala mai ʻa e puleʻanga ʻAsilia, ʻo laiki ʻa e kolo hau mo fakaʻofoʻofa ʻo Samēlia, ʻa Tilisa, ʻa ia naʻe ʻikai ha taha ʻe ʻamanaki ʻe toe lava ʻe ha toe puleʻanga ʻo lavaʻi ʻa e fonua ko eni, ka ko eni kotoa. Pea ko e tangi laulau eni ʻa e fatu Saame, mo e manatu melie kia Sihova. Pea ʻoku ʻomi ʻa e Saame ni ʻi he fika 11, ke fai ʻaki ʻetau laka atu ki he 2019. ʻA koe ko e tauhi ʻo ʻIsileli, ke ke fanongo mai. Ko e leʻo ʻo e fakatomala mo e kole tokoni kia Sihova. ʻIo, he ko Sihova pē hotau tauhi mei he taimi ʻo lauikuonga. Ko e tauhi ʻoku ʻikai ke tule, pea ʻoku ʻikai ke mohe ʻi he taimi. ʻOku ne fai ho fafanga, ho fakainu, ho maluʻi, vaʻa hala ʻo e teleʻa ʻoku malu ʻaki ai e mate, ʻoua naʻa ke manavahē ki ai. Pea ko ia, ko ia ʻoku ne fai tuʻutuʻuni ke hoko ʻa Sihova ko hono tauhi, talamai ʻe tōkili mai ʻa e ngaahi lelei ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. ʻOua te mou nofoa he tauhi ʻo e ngaahi pule fakamāmani pe ngaahi meʻa ʻosi momole ʻe māmani ko eni. He ʻoku ʻikai tolonga ia. Pea ko e hopoate pē, pea mo e taʻemanonga te ke aʻu ki ai. ʻA ko e taki ʻo Siosifa hangē ha fanga sipi. Ko Siosifa eni naʻe fakatau atu ki ʻIsipite, ko ia ia naʻa ne fakamoʻui ʻa Sēkope pea mo hono fanga taʻokete ʻo ne ʻomi kinautolu pea mei ʻIsipite. Ne iku ʻo nau siʻi pōpula, ko e meʻa heka ʻa e kau felo ko eni kimui ni, ʻo ngalo siʻi ngāue lelei ia naʻe fai ʻe Siosifa, pea nau fakapōpulaʻi ʻa e hako ʻo Sēkope. Ka ko eni, kuo hamusi kinautolu ʻa e toto ʻo e lami meia Felo. Pea kuo taki kinautolu ʻi he toafa, hangē ha fanga sipi. ʻIo, mou ngaahi ʻamoni, mou muimui ʻia Sihova he ko e taki muʻa ia. Kae tuku hoʻo tangi nofo, he ko hoʻo pehē na ke ke hopoate, pea ko hoʻo fie pōpula pē. Tuʻu ʻo muimui he Sikaina, pea ke lafi ʻi he pouafina, he ko e angi ai pē ia laka atu. He ko Sihova, ʻoku ne taki kitautolu ʻi he taʻu foʻou, ʻo hangē ko hono taki ʻe Siosifa, hangē ha fanga sipi. ʻOua ʻe tangi nofo mou ngaahi ʻamoni, he meʻa motuʻa, mo e meʻa fakapōpula ʻo ʻIsipite, ka ke laka atu ʻo muimui ʻi he taki muʻa ko Sihova. ʻA koe ʻoku ke ʻafio ʻi he ongo selupimi, ke ke ulo mai ka mau moʻui. Naʻe ʻafio tēniti ʻa e Sikaina, ʻo feohi pea mo e kakai ʻIsileli ʻo taki ʻenau fononga, he taimi naʻa nau fai ʻenau fononga. Pea ko e folofola ʻa Sīsū, kuo hoko mai ʻo tāpanekale ʻi hotau lotolotonga. Mou ngaahi ʻamoni, tuku muʻa hoʻo tangi nofo, nofo ka ke hopoate, he ka pehē pē siʻa loto, ko e fie pōpula pē. Ka tau tuʻu, ke tau fononga mo Sihova, ki he 2019. He ko ia hotau tauhi, ko ia hotau taki muʻa, ko ia hotau maama. Te ne ulo mai, ka tau moʻui ai. ʻĒmeni. 605 himi, veesi 3. Tuku muʻa hoʻo tangi nofo, nofo ka ke hopoate. Ka pehē pē siʻa loto, ko e fie pōpula pē. Ko e folofola malanga, Luke vahe 19, veesi 1 ki he 20. Ko e talanoa maheni eni mo kitautolu, kāinga lotu. Ko e lave ia mo e tamaioʻeiki ko eni ko Sakeasi. Ko e tangata naʻe koloaʻia. Veesi malanga, Luke vahe 19, veesi 6. Pea ko e ngaahi lea ko eni. Pea ne fai vaʻe ʻo ʻalu hifo ʻo talitali fiefia ia. Kaveinga, ko e matapā ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fakaʻilonga ʻo e fie moʻui. Himi 437, veesi ʻuluaki. ʻA e angahala he mamaʻo, nofo fakamunuhau. Ko e tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Pea pehē foki ki hono ʻafioʻanga. Pea u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻuluaki fai he ngaahi malanga kimuʻa ʻiate au. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke hoko atu ʻemau pō malanga. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua he tauhi maʻa mo māʻoniʻoni kuo ne fai, pea u aʻusia ai ʻa e pō fakakoloa ko eni, pea pehē foki ki hoku kiʻi fāmili. Ko e malanga fika 12 kuo fakafofongaʻi. Talamonū atu ki he fāmili, naʻe ʻonautolu ʻa e feilaulau ʻo e malanga fika 12. Fakatauange ke faitāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. ʻOatu ha kelesi mo e faingamālie, koeʻuhi ko hoʻomou fua fatongia ʻoku fai he fāmili, siasi, pea mo e kolo. Pea pehē foki, fakatauange ke foaki atu ʻe he ʻOtua Māfimafi kiate koe ʻa e tamaioʻeiki naʻe haʻana ʻa e feilaulau ko eni, ko Nafe Sītuʻa. Happy birthday, Nafe. Ko e talamonū, ko e talanoa maheni foki eni mo kitautolu fekauʻaki mo Sakeasi. Ko e fakaʻamu ʻa Sakeasi, naʻe fakaʻamu ʻa Sakeasi ʻoku fie mamata kia Sīsū. Ka ko e pango he ko e tangata Sakeasi naʻe pukupuku, pea ʻikai lava ke ne faʻa mamata kia Sīsū. Ko e fou mai eni ʻa Sīsū ke ʻalu ki Selusalema, he kuo ofi hono ngaahi ʻaho ke fakamamahiʻi ai ia mo kalusefai, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, pea kuo pau ke ne fou mai ki Seliko. Pea ʻoku nofo ai ʻa e tangata pōpilikane ko eni ko Sakeasi. Pea ʻoku ʻikai ngata ai, ka ko e tangata naʻe koloaʻia. Pea ko ʻene ngāue foki ko e tānaki tukuhau. Pea kuo fuoloa ʻene feinga ke feʻiloaki mo sio kia Sīsū. Kae pango he ko e tangata naʻe kiʻi pukupuku, ʻoku ʻikai lava ke femātaaki mo Sīsū. Tupu mei he tokolahi ʻa e kakai, pea nau nofo he hala ko e feʻiloaki mo Sīsū. Ko ia naʻe fakatokangaʻi ʻe Sakeasi ha fuʻu sukamini ʻoku tuʻu mei muʻa he feituʻu ʻoku fou atu ki ai ʻa Sīsū. Pea ne tā ʻi muʻa ʻo lele, ʻo ne kaka ʻi he fuʻu sukamini. Pea meaʻi hake ʻe Sīsū, ʻo ne folofola hake, "Fai vave pea ke ʻalu hifo, he ʻaho ni te u ʻaki tanga mo koe ki ho fale." Pea ʻoku tō ai hotau veesi malanga he pō ni, pea ne fai vave ʻo ʻalu hifo, ʻo ne talitali fiefia ia. Pea femuhumuhuʻaki ai ʻa e kakai ʻo e kolo, ʻo nau pehē, "Ko ena kuo ʻalu ke nofo mo e fuʻu tangata angahala." Pea ʻoku tō ai hotau veesi malanga he ʻaho ni, ʻa ia ko Sakeasi. Pea ʻilonga ha meʻa ne u lohiakiʻi ai ha taha, te u totongi ia kiate ia ʻo hiva fā. Pea pehē ai ʻe Sīsū, "Ko e ʻaho ni kuo hoko mai ʻa e fakamoʻui ki ho fale ni, ʻumaʻā ko e hako foki ʻo ʻĒpalahame, he naʻe haʻu ʻa e Fanautama ʻa Tangata ke kumi mo fakamoʻui ʻa ia kuo mole." Ko e hamoni, ʻoku tau ako mei he talanoa ko eni, ha taha ʻoku fie moʻui, neongo ko e angahala ia. Ko ha taha ʻoku ne fie mamata moʻoni kia Sīsū, pea talangofua mo tali ʻa Sīsū. Ke feʻao mo ia, pea mo hono kiʻi fāmili mei he 2018 ki he 2019. Ke ne hangē ko Sākeasi, tukulolo kakato ʻa e moʻui, sino, ʻatamai, laumālie. Ke pīkitai ʻi he puleʻanga ʻo hēvani, mo e moʻui ʻoku taʻengata. Talamonū atu ki he tangataʻeiki faifekau sea, neongo ʻoku ʻikai ke tau ʻi heni mo ia. Pehē ki he ongo sētuata mo honau fāmili. Pea pehē ki he sekelitali mo hono fāmili. Kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi ʻoku mou maʻu ai. Pea pehē foki ki ha sola mo ha vūlangi ʻoku tau tefua he pangai ʻo e ʻOtua he pō ko eni ʻi Moʻunga Heamoni. ʻOfa lahi atu ʻaupito ki he tangataʻeiki faifekau ʻoku ne fakahāʻele ʻetau mo fakatauange, ʻofa ke ke maʻu ha taimi fiefia ʻi hoʻo ʻi he fonua muli. Pea pehē foki ki ho fāmili. ʻOfa lahi atu. Himi 437. Veesi malanga, Sēnesi, 33 ʻa e vahe, veesi hono 4. Pea lele mai ʻa ʻĪsoa ʻo fakafetaulaki kiate ia, ʻo ne fāʻofua, ʻikai ki hono kia, ʻo ne ʻuma ki ai, pea na fetaulaki. Ko e kaveinga, ko e taʻu foʻou, fanauʻi foʻou. Ke ʻai ke toe mahino ange, taʻu foʻou, moʻui foʻou. Taʻu foʻou, loto ʻoku foʻou. ʻOku ʻikai ke sola taha ke talanoa ko eni ʻa e ongo māhanga ʻa e Tohi Tapu. ʻĪsoa, pea mo ʻAisake, pea mo Sēkope. Naʻe tutupu fakataha pē ʻo na lalahi, kuo na ʻilo ki he koloa ko ē ʻoku na ʻi ai, māvae ua. Meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni ʻo fekeʻaki. Fānau, ʻoku lelei ʻa e meʻa ko e nofo ʻapi, he ko ia te ne maʻu e tāpuaki. ʻAlu e tama ia ko ē ʻo nofo mā, nofo ʻa Sēkope ia, ʻo mohe māfana, pea mo kai mākona. Pea ko e ʻikai ke te hala ia ke tau pehē, ko ia ia te ne maʻu ʻa e tāpuaki. Pea ko e ʻikai ke toe hala ia. Ko hono talanoa naʻe mei mui. Naʻe palōfisai, kuo pau ke tau he taʻokete ia ʻa e tehina. Naʻe lalahi hake pē kuo maʻu ʻe Sēkope ia. Toki haʻu e tama lahi ia ʻo ʻita holo, kuo mole e faingamālie. Kuo fononga atu ʻa Sēkope ia ki tuʻapuleʻanga ʻo nofo ia ai. Meʻa naʻe hoko, nofonofo pē ʻa Sēkope, pea fakakaukau ʻe toe foki mai ʻa Sēkope. Ko hono palopalema, he ʻoku ʻi ai e faingataʻa ʻi loto he foʻi foki ko ia. He ko e ʻalu, ko e kumi hono tehina, hono taʻokete ki heʻene moʻui. Koeʻuhi ko e koloa ko ia naʻe ʻi ai. He koloa lahi maʻu ia ʻe Sēkope. Ka ko ʻene foki mai, lele ʻa ʻĪsoa. ʻO fakafetaulaki kiate ia. ʻO ne fakaʻofoʻofa ʻo ne uma kiate ia. Pea na fetaliʻi. Ko e veesi ia, ko e kiʻi veesi malanga ē ko e ʻunuʻunu mai ko ia he pō. Ko e lele. ʻOku ke lele ki fē he pō ko eni? Fakakaukau ko e fononga mai taʻu ko eni, ʻoku ke ʻalu ki fē? Kole fakamolemole ki he talanoa ko ē. ʻOku ʻi ai e feinga ika ʻe taha. Ko hono hingoa ko e paka. Fakamolemole pē ʻoku fakatau. Pe ko e kamakama, pe ko e keliki. Ko e taimi ʻoku ke sio ki ai, sio lelei pē ka ki. Ko e taimi ʻoku ke lele lalo, lele ki he tafaʻaki ko ē. Sio lelei mai, taimi ʻoku ke kau, lele ki he tafaʻaki ko ē. ʻOku ke lele ki fē he taʻu ko ē? Fēfē ʻa e tangata maumau koloa? ʻAlu, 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 foki mai, ʻa fē he tangata tauhi ʻa puaka? ʻA fē he tama tauhi hala? Pea kole atu ta he tama tauhi ʻa puaka. Kae te ke haʻu ko e maʻu kumi mata ke taki fakata. Meʻa ke ta kai, ko e puha, ʻi he loto ʻa puaka ʻo kai mai pili meʻa. Ko e hā, fehālaaki ko ē ʻa e foki. Hangē ia ha paka. Sio pē kia Sihova, malangaʻi mai kia Sihova. ʻAlu ia ki he tafaʻaki. ʻAlu pē ia ki māmani. Fēfē ʻa Pita? Fēfē ʻa Pita? Tama ia ʻoku ke taki ē. Ha meʻa te hoko ki ai. ʻAho pē ko e mata Sīsū, fakahihipa ʻa Pita ia, hangē ha paka. Sio hangatonu pē kia Sīsū, ʻalu ia pē. Foki pē ia ki he meʻa ʻe haʻu. Foki pē ia ki he toutai. Fēfē kitautolu he ngaahi ʻaho ni, he taʻu ko eni, he taʻu 2019. ʻOku ke lele ki fē? Taimi ko ē ʻe haʻu foki mai ʻa Sēkope, fakaʻotuʻotu ʻa Sēkope ʻi he kau, ʻene fānau mo e koloa. Pea te na fai, kuo taimi hono taʻokete. Ha meʻa ne nofo atu ʻa Sēkope. Nofo ʻa Sēkope, ʻikai ke lele ia ki he taulaʻeiki, ʻikai ke lele ki he palōfita, lele hangatonu pē kia Sihova. Lele hangatonu pē kia Sihova. Pipiki mate ai, pea tō hono tāpuaki. Siasi Ngaahi. Ka tau ka pipiki ʻia Sihova. Tala mai ka huki tau 2016, 19. Ka pipiki ʻia Sihova. Tala mai naʻa ne lele ʻo fakaʻofoʻofa pipiki kiate ia. Taimi ko ē naʻe fakaʻotuʻotu atu ai ko ē ʻe Sēkope ʻene fānau, hanga ʻo ʻoatu e koloa. Fakaʻotuʻotu e koloa ki muʻa. ʻO hiki ke haʻu ʻa ʻĪsoa, pea nonga. Siasi Ngaahi, ʻilo pē ʻe ʻĪsoa ia meʻa ka na momaki ai, ko e koloa. Mamae ʻo hangē pē ʻe ʻĪsoa ʻa e fānau mo e koloa, kae lele mai pē ke fakaʻofoʻofa ki he tama. ʻO na ke fakaʻofoʻofa ki he tama, ko e fakaʻilonga ia ʻa e fuoloa fau ʻena mavaeua. Pea na fuoloa ʻena mavaeua, ko e taʻu ʻe 20 ʻena mavaeua. ʻOku fēfē hoʻo feʻiloaki mo e fāmili he ʻaho? ʻOku mavaeua lahi ki he ngaahi loto kehekehe. Kumi ki ai. He ko e feʻiloakiʻanga hū ki he 2019, ko e feʻofoʻofani. Loto lelei, loto tauʻatāina. Tala mai naʻa na fetaliʻi. Ko e fetaliʻi ko eni ʻoku ʻikai ko ha puku eni ia. Ka ko e fetaliʻi ko eni he kuo na tukulolo kakato ʻena moʻui. Tuku e meʻa ko ē ko e tuli holo hono tehina ʻa e tāmate. Mo e loto kovi, ka na fetaliʻi he kuo liliu ʻe Sihova ʻena moʻui. ʻO na hoko ko e fanauʻi foʻou, moʻui foʻou, loto foʻou, ko hotau taimi ia ke tau hū atu ki he 2019. Ko hotau taimi ia ke maʻu ke tau ʻalu mo ia, 2019. Loto foʻou, loto lelei, loto hangatonu, hangamālie, loto fakatuʻakilala. Mo e hā fua e loto ʻoku tau fehangahangai. Kapau leva ʻoku tau fehangahangai, ko hono fehangahangai, ko e loto ʻoku tau, loto ʻoku ʻikai lelei, meʻa ia ke tuku. Kapau tuku ʻi he taʻu ko eni. Tuku e loto kovi, ka tau ʻai e loto lelei. Fanauʻi foʻou, loto foʻou, moʻui ʻoku foʻou, ko e teu ia ke tau hū atu ki he 2019. ʻĒmeni. Kole ke u fakamalumalu atu ki he talaʻofa kakato kuo muʻaki ʻaki ʻa e fatongia ʻo e fefine. Tatau mo hoku ʻa e fika 14, ke fakakakato ʻa e leʻo ʻo e fakataulama naʻe hake mei he fika ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he fika 14. Ko ʻeku himi, 649, ko e veesi ʻuluaki. Kaveinga, tau fakaongo ki he leʻo ʻo e taulama, ka ko e taimi pē eni. Lēsoni, Luke 3 ʻa e vahe, 4 veesi ki hono 6. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ke fai, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ke tuku, pea ʻoku ʻi ai ʻa hono tāpuaki. Ko e leʻo ʻoku kalanga ʻi he toafa, teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, fakatonutonu hono ngaahi hala. ʻIlonga ʻOtelea pea tanu, ʻilonga moʻunga pea holoki. Ngaohia ʻa e pikopiko ke totonu, mo e tokatāmaki ke tokamālie. ʻOku ʻi ai ʻa e meʻa ke fai, ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ke tuku, pea ʻoku ʻi ai pea mo hono tāpuaki. Leʻo ʻo e taulama, ko e taulama. Fika 4 naʻa ne fonu ko e tala ʻo e fakamelie. Ka ko e taulama ʻa e fefine 14, ko e taulama pē Niu Vakai, ʻoku ua hono fatongia. ʻUluaki ko e leʻo. Ke ne fakaongo mei loto ki tuʻa. Fakaongo mei tuʻa ki loto. Ki he taʻataʻapaʻanga ʻoku hoko fili. Ua, ko e asiasi. ʻOku hangē ia ko e kaveinga ʻa e malanga fika tolu. Sio tangata, sio ki mui atu. Ko e fatongia ia ʻo e taulama. Ko e leʻo ʻoku ʻomai, ko e mata ke sio. Ka ko ʻene ngāue, ko e fakatokanga. Fakatokanga ki he talitauʻanga ʻoku ʻi ai ha malumu ʻoku hoko. ʻOku ʻi ai ha lelei ʻoku tuʻunuku mai. Pea ʻoku ʻi ai ha fili ke tā. Pea ʻoku talanoa leva e folofola ʻa e fefine, ko hono tāpuaki, ke tau mamata kotoa pē ki he fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Naʻa moʻoni ʻetau lea Tonga. Ko e naʻe tala ki ai kapatelia naʻa tau tō ki malaʻe. Ko e fakatokanga ko ia, ko ia te lima ke ne fanongo. Ko ia mata ke ne sio ki he faingataʻa. Ko e leʻo ia ʻoku kalanga, pea mei he fika 14. ʻApi ko Moʻunga Heamoni. Tau fakaongo ki he leʻo ʻo e taulama. Talu e tō ʻa e ʻuluaki mātuʻa, mo e ʻauhia ʻa e toʻutangata. Pea hoko e kuonga ʻo e kau fakamaau. Hoko e kuonga ʻo e kau pēteliake. Hoko e kuonga ʻo e haʻa tuʻi. Pea aʻu mai ki he kau palōfita. Ko e kau fakataulama ke fakafoki ʻa e haʻa tangata ki he totonu fakaʻotua. Talu. Pea moʻoni pē ʻa e punake. Naʻa ku tau laka ʻi māmani ʻo puli ʻa e fonua lelei, ʻo hangē ko e himi ne kamata ʻaki ʻa e fakahekeheka ʻa e fefine. ʻO ʻikai ha ʻamanakiʻanga, ka ko e tangitanga pē. Talu naʻa mo e hoko mai ʻi he ʻaho 25, ʻa e folofola ne hoko ʻo kakano. Pea moʻoni ʻa e tala fefine. Teuteu ʻa e haʻehaʻa ʻa Sihova. Fakatonutonu hono ngaahi hala. ʻIlonga ha teleʻa pea tanu. ʻIlonga ha moʻunga pea holoki. Ngaohia e pikopiko ke totonu. Mo e tokatāmaki ke tokamālie. Ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ke fai? ʻOku talanoa ʻa Sēmisi, hifo ʻa memehe pea liʻaki. Ko e ʻofaʻanga ʻoku fai pē mei he maama fakaʻosi ʻa e hūʻanga ki taulanga. ʻIlonga ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai feʻunga mo taau ke ke hifo mo ia ki ʻuta. Laku ia. He ka tau ka efi mo ia ki he 2019, ʻoku talanoa ʻe Sēmisi he ʻaho ni, ʻe hoko pē ko e fakavevea ʻi he hala fononga te tau fononga ai. ʻOku hoko ia ko e fakapiko pea toe fakahela ki he anga ʻetau fononga. Pea ko e talaloto ki ai ʻa Kolinitō, ʻo hangē ko e malanga fika ʻuluaki, ko ʻeku lea fakaʻosi eni kāinga. Fakaʻamu pē ke fakamāʻopoʻopo kitautolu ʻaki ha meʻa ʻaonga. Tali e fakafiemālie, loto taha, nofo melino. ʻIlonga ha ngaahi meʻa moʻoni, ʻilonga ha ngaahi meʻa taau, ʻilonga ha ngaahi meʻa lelei, ʻilonga ha ngaahi meʻa totonu. Ko e meʻa ia ke tau fai. He ko e potu folofola kotoa pē, ʻa ē naʻe hifo ʻi he ʻaho 25, ʻoku fakamānava ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻaonga foki ke fakatonutonu ʻaki ʻetau fononga. Pea mei he 2018 ki he 2019, ʻoku ʻaonga foki ke fakaʻilo hala, ke ne takitaki tonu kitautolu ke tau aʻu ki he 2019. ʻAonga foki ke ngaohia ʻaki ʻetau moʻui ke māʻoniʻoni fakaʻotua. Kāinga, ko e folofola, ko ia e tūhulu mo e kāpasa ʻi he fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu ko eni, mo e ʻamanaki ke tau hiki fononga. Ko e leʻo ia ʻo e taulama, ko e folofola, ko e ʻOtua ia. Pea kapau ko e folofola, ko ia ke tau fakaongo ki ai, pea talamai ʻe he ʻaposetolo he ʻaho ni, taimi pē ke tau fakaongo kiate ia. Naʻa kuo taimi ke tau takitaki hifo pē ʻo sivisiviʻi ʻa ʻetau fononga ʻoku fai he 2018. Sivi ʻa e folofola. He ʻoku talamai ʻe he folofola, ko au ʻe heletā fakatoumata. ʻOku ou lava ke tāmateʻi ʻa e angahala. ʻOku ou hele ʻo holi, pea tatau mo e fakapoongi. ʻOku ou tāpuku mo hono ata. Te u lava ke tāmateʻi ʻa e angahala kotoa pē. ʻIo, ʻoku ne tāmateʻi e ngaahi kovi kotoa pē, kae lava ke tau hū ki ha fonua, ko ha fonua foʻou, ʻoku fakaʻotua hono anga. ʻOku tokanga mai ʻa e ʻaposetolo ʻi he efiafi ni, kāinga, liʻaki e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai feʻunga mo e hala fononga ʻoku tau fononga ai. He ʻoku ʻi ai e ngaahi moʻunga naʻa tau kei ke tau fetuku ki ai ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Naʻe ʻi ai e ngaahi ʻaho vahevahe naʻa tau hanga ʻo fakapū ke vahevahe ʻe tautolu mo ʻetau kaungā fononga. ʻOku fakaʻamu ʻi he efiafi ni, fiemaʻu ke holoki pea tanu e ngaahi teleʻa, ko e siokita, ko e taʻofa, ko e tukulau, mo e ʻafu ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau moʻua ai fakaʻaho ai. ʻOku fakaʻamu ʻi he ʻaho ni ke tanu ia ʻi he 2018, ka tau hoko ʻi he hala fononga 2019, ko ha hala fononga ʻamanaki lelei, mo ha hala fononga laumālie. Talamai ʻe he ʻaposetolo, manatuʻi ke fakatokalelei hotau vā mo e kaungā fononga, ke ngaohi ʻa e pikopiko ke totonu. Kāinga, ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ke fai ʻaki eni. Tala pē ʻa e folofola. Ka ko e folofola pē. He ʻoku talamai ʻe he punake, ko e taimi ē kuo tuku mai ʻeta faingamālie ke fakafeinga. Ko ʻeta faingamālie ʻaho mo e pō. ʻIo, naʻa tuku ʻo ta fēfē ai. Te ta toki ʻoi fakapō, ka ta ʻā hake, kuo kū kitaua ʻe he angahala. ʻIo, kapau ʻoku ta fie mamata ki he fakamoʻui ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau foʻou mo e fonua foʻou, ko e folofola pē. He ʻoku talanoa ki ai e punake, ko e fufunga moʻui ia. Ko e lea fakafoʻou ia, ko e lea fakafoʻou. Ko e fufunga moʻui ia. Fai ʻa e fili. Ka ʻoku ou fakapapau atu he ʻaho ni, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa e folofola. He ko ia Te ne fakatokalelei hala fononga. Ko ia te ne holoki ʻa e hala fononga. Pea ko ia ʻa e hala, moʻoni, pea mo e moʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he poto tapu ni. Tapu atu ki he houʻeiki. Tapu atu ki he Fale Alea Matāpule. Tapu atu ki he setuata. Kau malanga, ʻoku ou fakatapu lahi atu kiate kimoutolu. Mai faʻē. Tuku muʻa ke u talangofua ki hoʻoku ui, kuo fai maʻaku ʻi he pō ni. Folofola malanga, tohi Sēnesi, 35 ʻo e veesi, pea ko e 2 ʻo e konga, pea mo e 3. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea lea ʻa Sēkope ki hono fāmili, pea ki hono kau nofoʻanga kotoa pē ʻo pehē, Mou liʻaki ʻa e ngaahi ʻotua muli, mou fakamaʻa kimoutolu, mou fetongi homou ngaahi kofu. Ka tau tuʻu ʻo ʻalu ki Pēteli, kau ngaohi ai ha ʻōlita kia ʻEla, ʻa e ʻOtua naʻa ne ʻiate au ʻi he ʻaho ʻo ʻeku faingataʻaʻia. Ko e ʻOtua ko ia naʻa ne taki ʻeku fono. Kaveinga: Tuku ke fakamāʻopoʻopo ʻe he ʻEiki ho fāmili, pea mo hoku fāmili. Ka tau tau fonua ʻi he 2019, ʻi he fononga ʻoku tau fai, fakaʻosi e taʻu ko ē. Moʻunga Heamoni, ʻoku lau miniti pē, pea ʻosi ʻetau taimi. Talamai ʻe he folofola, ko e potu ko ē ʻoku ʻi ai hoʻo koloa, ko e potu ia ʻe ʻi ai ho loto. ʻUluaki lea mahuʻinga ʻoku ngāueʻaki ʻe Sēkope ki hono fāmili ʻi he pō ni. ʻIkai ngata hono fāmili, kakai kotoa naʻe ʻiate ia, liʻaki e ngaahi ʻotua muli, ʻa ia ʻoku ʻia kitautolu. ʻOku tau takitaha nofo pē, ʻoku ʻi ai pē hono ʻofaʻanga. Pea ko e ʻofaʻanga ko ia mahuʻinga ange ia heʻetau tauhi hotau vā mo e ʻEiki. Pea ko hono lea ʻe taha, ko ho ʻOtua ia. Meʻa ia ʻoku ke ʻotua ki. Meʻa ia ʻoku ke ʻofa ai. Meʻa ia te ke tauhi ki ai. ʻA e meʻa ko ē ʻoku ke ʻotua ki. ʻOsi pē tala ʻa Sēkope he pō ni ki hono fāmili ʻi he talanoa ko ē. Hā leva e fānau mo e kakai kotoa pē naʻe ʻiate ia, takitaha tō mai hono ʻotua ʻo ne ʻoange kia Sēkope. Hanga leva ʻe Sēkope ʻo tanu e ʻotua ko ia. Tanu e ʻotua ko ia. Ka nau hiki atu, ko e hiki ki Pēteli. ʻE lava nai ke tau liʻaki ʻa e ʻOtua ʻoku tau ʻotua ʻaki ʻi taimi? ʻI ai e faʻahinga ia ʻoku ʻikai lava matanga e loto ia. Mei he paʻanga, mei he koloa ʻo e māmani ko ē. Meʻa ia ʻoku ne fakafefeka e loto mo e laumālie. Ko e meʻa ia naʻe tala ko ē ʻe he ʻāngelo kia Lote pea mo hono fāmili. Hola ki he moʻunga. Pea ʻoua te ke toe sio ki mui he te ke hoko ko e pou māsima. Naʻa ko e meʻa eni ke fakafefeka ai ho loto. ʻA e meʻa ʻoku ke ʻofa ai he moʻui ko ē. Ko e tala ʻoku fai ʻe Sēkope, liʻaki e ngaahi ʻotua muli. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku fai ki ai ʻetau lotu. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne tauhi kitautolu he fononga ko ē ʻoku tau fai. Pea ko e tala ia e fekau ʻe 10. ʻOua naʻa toe ʻi ai ha ʻotua ʻe ua ʻaki au. He ko e ʻOtua ʻoku fai ki ai ʻetau lotu, ko e ʻOtua ʻoku fua. Te ke lava ke liʻaki e ʻOtua ʻoku ke ʻofa ai? Talamai ka tau tauhi ha ʻotua ʻe ua, te tau ʻofa ki he ʻOtua ʻe taha, te tau fehiʻa ki he ʻOtua ʻe taha. Ko fē ʻOtua te ke fakapapauʻi he pō ni te ke fononga mo ia ki he 2019? ʻOku lau miniti pē. Kapau ʻoku kei mofelefele hotau loto mo e moʻui he meʻa ʻo taimi, ko e ʻOtua pē te ne lava ke fakamāʻopoʻopo. ʻOku puli mei heʻemau vakai, puli ia mei he sio atu, puli ia mei he fofonga atu ʻa e tokotaha ʻi ho tafaʻaki. He ʻilo ho loto, ʻoku ʻosi meaʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e koloa ʻoku ke fufū ho loto mo laumālie. Ko e koloa ko ia ʻoku talamai ʻe he ʻOtua, liʻaki. Mahuʻinga ke ke ʻofa pē ki he ʻOtua ʻe taha. Mahuʻinga ke ke tauhi pē ki he ʻOtua ʻe taha. He ko ʻetau talanoa he lolotonga ni, ka ko e ʻOtua ia ʻo e kahaʻu. ʻIkai ke toe ʻilo he meʻa ia ʻoku ke ʻofa ai ʻa e meʻa ko ē ʻe hoko ʻapongipongi. Taimi ko ē te ke tō ai ʻi ha faingataʻa, he ʻikai lava ke ala atu e meʻa ʻoku ke ʻofa ai ʻo hiki hake koe mei he faingataʻa ko ia. Ko e ʻOtua. ʻA eni ʻoku fakaʻamu e talanoa ʻo e pō ni ke ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo koe pea mo ho fāmili. Ke aʻu fiefia ʻi he 2019. Ko e fuʻu motuʻa ko ē naʻa ke tui, fiemaʻu ia ke vete ʻo liʻaki. Ko e taimi ʻoku tau hū mai kitautolu ki he falelotu ni, hū mai tautolu mo e fuʻu teunga malanga. Mā, pea kakato. Meʻa ko ē ʻi hotau loto, ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo toʻo. ʻOku ʻikai ke lava ia ʻo mahuʻi mei he moʻui. Pea kapau ʻe toʻo tuku ʻi tuʻa, ko ʻete hū atu pē mei heni ʻo toe toʻo ʻo ʻalu mo ia. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa naʻe fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻe Sēkope hono fāmili. Fiemaʻu ia ke fetongi e kofu, ʻai ha kofu foʻou mo e ngaahi hamoni. He ko hono feua ia, ko hono taau ia ʻo e moʻunga Heamoni, ko e kofu ʻoku ngingila. Pea ʻikai ngingila ha moʻui ʻo kapau ʻoku ʻikai ʻiate koe ʻa Sīsū ʻi he moʻui. Te ke ngingila. ʻE fakaʻofoʻofa ho moʻui mo ho loto, he ko e ʻEiki ʻoku teu ʻaki he moʻui. Fetongi e kofu. Fakamaʻa. Fakamaʻa hotau loto. He ʻoku tala ʻe Sēkope, ko ʻetau hiki ko eni, ko ʻetau hiki ʻo langa ha ʻōlita ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau fakaʻosi lotu pē eni. Moʻunga Heamoni, ʻoku ʻikai ko ʻetau fakaʻosi lotu pē. ʻosi eni ʻa e 2018. Ko ʻetau hiki ki he 2019. ʻOku tala ʻe Sēkope, ko ʻetau hiki ʻo lava ha ʻōlita kia Sihova. Fēfē taimi naʻa ke fononga mai ai, ke fononga. Naʻe ʻi ai ha taimi naʻa ke faingataʻaʻia. Naʻe ʻi ai ha taimi naʻa ke ongoʻi kuo fetaulaki ha tahi ʻe ua he moʻui. Fakamahino ʻe Sēkope he pō ni. Kau Kalisitiane, taimi ʻoku ke fetaulaki ai pea mo e faingataʻa, ʻoku ʻiate koe e ʻOtua. Lahi e taimi ʻoku tau pehē ʻoku tau fekuki pea mo e ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui, pea ʻoku puli e ʻOtua meiate koe. ʻOku ʻikai ke ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu. Talamai ʻe Sēkope, ko e ʻOtua ia naʻe ʻiate au ʻi he taimi naʻa ku faingataʻaʻia. ʻA e ʻOtua ko ē. Pea ko e ʻOtua ia ʻoku uki ki ai kitautolu ʻe Sēkope he pō ni. Toe pē miniti ʻe 15. Lau miniti pē, Siasi ʻo Moʻunga Heamoni, ʻi hoʻo fai tuʻutuʻuni ʻi ho loto pea mo hoʻo moʻui. ʻOtua eni ʻoku ʻofa lahi taha ʻiate koe. Ko e ʻOtua eni ʻoku ne ala atu ke fakafiemālie, ʻoku ne ala atu ʻo fakanonga ho loto mo hoʻo moʻui ʻi he taimi ʻoku ke faingataʻaʻia. ʻIlo e meʻa ko ē naʻa ke ʻOtua ʻaki, ʻikai lava ia ke ala atu ke fai hoʻo fakanonga, pea mo fai hoʻo fakafiemālie. Muʻa fakaava ho loto. Fakaava ho loto pea tuku ke hāʻele atu e ʻOtua ko eni ʻo ʻafio ʻi ho loto mo hoʻo moʻui. He ko e ʻOtua pē eni te ne lava ke fakamaʻa koe, te ne lava ke fakamaʻa ʻeku moʻui. ʻA e meʻa ko ē naʻa ku moʻui ʻaki ʻi he 2018, ʻamanaki ke u hū atu ki he 2019, kuo fakamaʻa ʻe he ʻOtua e moʻui. Pea kuo hū atu kuo tauʻatāina ʻa e loto mo e laumālie ʻi he ngaahi meʻa motuʻa ʻo e moʻui. He ʻoku tau lau pē ʻi he ʻaho ni, ko e fakaʻosi taʻu mo e Kilisimasi, ko e meʻa angamaheni pē ia he taʻu, ʻe fakaʻosi taʻu he taʻu ni, ʻe fakaʻosi taʻu he taʻu foʻou. ʻE toe Kilisimasi pē ʻi he taʻu foʻou. Ko e hā nai e laumālie ʻo e Kilisimasi? Ko e hā nai e laumālie ʻo e fakaʻosi taʻu? Meʻa ni ʻoku ke fakapapauʻi ho loto te ke kau he fakaʻosi taʻu ʻo e taʻu foʻou? Mole mamaʻo. Naʻa mo ha sekoni mei heni ʻo e moʻui, ʻoku ʻikai te ke misi koe ki ai. Ka ʻoku feinga ʻa Sēkope ke ne fakamāʻopoʻopo hono fāmili, ke nau ʻilo e fononga ki he ʻEiki. Ko e hala ē te tau fou ai, ke tau maʻu ai e moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku fai tuʻutuʻuni. Pea ko e tala ē ʻa e ʻOtua, Sēkope, hiki. Kapau ke tau tafoki pē ʻo tuʻu ʻo ʻalu, ʻoku ʻi ai e ngāue ke fai. ʻI ai e ngāue ia ke fai. Pea ko e ngāue ia ko ia, heʻikai te ke lava ia ʻe koe, heʻikai te u lava ia ʻe au. Ka ko e taimi ʻoku ala mai ai ʻa e ivi mo e mālohi ʻo e fekau ʻa e ʻOtua, ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa. ʻE faingofua. He ʻoku pelula hotau loto, ka tau fai e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Tatau e mate mo e moʻui. Ko e tangata ʻa e ʻOtua, ke fetaulaki e loto mo e laumālie mo e finangalo ʻo e ʻOtua. Laumālie ia ʻo ha moʻui kuo sītuʻa pea mei he ngaahi kovi kotoa pē ʻo e moʻui, kae hangataha ki he ʻOtua. Hangē pē ko ia ko e hala naʻe fou ai ʻa Sitīveni, naʻe tolomaka ʻi he matapā ʻi Selusalema, naʻe tafe toto mei he sino, naʻe ʻikai ke ne fai ʻe ia ha kovi. Ka ko e uho ia mo e moʻui naʻe fai ʻaki ʻa e fakamoʻoni maʻa e ʻEiki. Tolongi ʻa e foʻi maʻakau pea toto, pea ʻoku mamahi. Ka ko e lea ko ē naʻe ʻomai, ʻEiki, fakamolemole ki he kakai, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo e meʻa ʻoku nau fai. Ko hoʻo loto ʻe fetaulaki pea mo e ʻOtua. Fakafetaʻi. He moʻoni, toe pē miniti ʻe 10 pea ʻalu atu e taʻu motuʻa, ka tau hoko atu ki he taʻu foʻou. Kuo maʻopoʻopo ho loto mo hoʻo moʻui. Kuo ke lava ke fakapapauʻi e ʻOtua te ke fononga mo ia ki he 2019. Ko e pole malanga ko ē. Hū atu mo Sīsū ke ʻafio ʻi ho loto mo ho laumālie. ʻE lava ke tau hiki mo e ʻOtua, tau tauhi e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai ʻi he 2018. Te tau fononga mo ia ʻi he 2019. Fakapapauʻi ho loto. Ko e taimi eni ʻoku fetaulaki ai e tahi ʻe ua he moʻui e tangata Kalisitiane. Taimi ʻoku pehē ʻe Sētane, ʻoua, ʻoua, ʻoua. ʻOfa pē koe koloa ʻia au. ʻOfa pē koe ʻia au koloa. ʻOfa pē koe paʻanga ʻia au. ʻOfa pē koe kava mālohi ʻia au. ʻOfa pē koe feʻauaki ʻia au. ʻI he taimi ʻoku ala atu ʻa e ngaahi meʻa ko eni ke fanongo hoʻo moʻui. He ʻoku ʻikai ko e moʻui eni. Ko e ʻOtua eni ʻo taimi, ko e ʻOtua eni ʻo ʻitāniti. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga eni e moʻui. Ka ko e fakapapauʻi ho loto. Siasi ʻo Heamoni, fakaava ho loto ki he ʻEiki. ʻOua naʻa ke fakaongo kia Sētane. He ʻoku ne lama hotau loto he fononga ʻoku tau fai. Taimi te ne ikuna ai hoʻo moʻui ke ke toki fakaʻiseʻisa ʻi he ngāue ʻa e tēvolo pea mo e fili ʻoku fai maʻau. Toe pē nai miniti ʻe 8. Ke fakapapauʻi ho loto mo hoʻo moʻui. Pea ʻoku fai e punake, ko au eni. Ko au eni ʻoku ou tuʻu ʻi tuʻa, tukituki. ʻOku tukituki atu ʻa Sīsū ʻi ho loto. ʻO fē ha taimi te ke fakaava ai ho loto mo ho laumālie, te u hū atu. Pea te ke kai ʻohomohe mo au, pea te u kai ʻohomohe mo koe. Ko e tuai pē hoʻo fakaava hake ho loto, kuo hū atu e ʻEiki ʻo ʻafio ʻi ho loto mo ho laumālie. Fai hoʻo pole. Fai hoʻo pole he 2018. He kuo hā mai ʻa e taulanga ʻo e 2019. ʻAmanaki ke tau hū atu ki he 2019. Fakapapauʻi ho loto. Kau malanga. Kau akonaki. Kau talavou mo e kau finemui. Toe pē nai ʻa e miniti ʻe 8. ʻO fē ʻOtua ʻoku ke fakapapauʻi ho loto. ke ke fononga mo ia ʻi he 2019. Ko au eni ʻoku ou tukituki ʻi ho matapā. Meʻa ni ʻoku ke kei tāpuni pē ho loto mei he ʻEiki. Fakaava ho loto. Sai hū atu hotau Fakamoʻui, ko e ʻEiki eni naʻe vakavakau mo koe ʻi he fononga naʻa tau fai he taʻu ko eni. Ko e ʻEiki eni naʻa tau ikuna ʻaki hotau ngaahi fatongia ʻi he fāmili mo e siasi mo e fonua. ʻOange muʻa ha faingamālie maʻa e ʻEiki ke ʻoua naʻa hoko ʻa e fakaʻosi taʻu ko ha meʻa ke tau vahevahe ni. Toe pē nai e miniti ʻe 5. Siasi, ʻoku ou fakaafeʻi koe. Kapau ʻe ʻikai ke ke lava tūʻulutui pea ke kuikui. Kuikui ʻoua te ke toe sio mai ka. Kuikui ʻo fakaava ho loto mo ho laumālie. Fakaongo ki he angi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fai ki ho loto mo ho moʻui. Fai hoʻo fai tuʻutuʻuni. He ʻoku fakaongo atu e ʻOtua kiate koe ke hū atu ʻi ho loto mo ho moʻui. Toe pē lau sekoni. Mou mai ʻa moni. Ko Sīsū pē te ke foaki atu e nonga. Ko Sīsū pē te ke foaki atu e fiemālie. Ko e teunga ia ke tau hū atu ʻaki ʻi he 2019 ko Sīsū he moʻui. Ko ia eni ʻoku fai hono uki kitautolu ki ai. Ke ne fakatokamālie hotau loto mo ʻetau moʻui. Ke ne fakamāʻopoʻopo e ngaahi mēmipa ʻo e moʻui ke hā taha pē ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko hoʻo ʻofa ʻoku mau ʻinasi ai he ʻaho ni. Tuku ke hoko ia ko e pole ia ke mau fai ki he moʻui. Ke ke fai tuʻutuʻuni homau loto mo homau laumālie. Fakafetaʻi ʻofa ʻEiki. Fakafetaʻi ʻofa ʻEiki. Ko homau loto ʻoku mau haʻu. ʻEiki, fakamolemoleʻi kimautolu. Ke mau fakaʻatā pē homau loto ke hū mai. Ke ke fakamoʻui kimautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Toe pē lau sekoni. Fakafetaʻi ʻEiki. Naʻe ʻikai ke u mei tuʻu he ʻaho ni ka ko hoʻo ʻofa. Ko hoʻo tauhi ʻoku laulave mo tuʻa. Tuku muʻa ke mau fai tuʻutuʻuni he ʻaho ni. Ko koe pē. Ko koe pē te mau ʻOtua ki ai he moʻui. Toe pē kiʻi lau sekoni. Pea ʻalu atu e taʻu motuʻa, ka tau hoko atu ki he taʻu foʻou. Fakaʻatā ho loto ki he ʻEiki. Fanongo ki he angi ʻo e Laumālie. He ʻoku ne fai maʻau mo au. ʻAmanaki ke ta hoko atu ki he taʻu foʻou. foʻou. ʻAlu atu e 2018. Ka kuo tau hifo ki ʻuta ki he 2019, fakafetaʻi. Ko ʻemau tala pē ia. Ko ʻemau fakafetaʻi ʻe ʻikai tuku. Ke foaki atu homau loto mo homau kotoa. Ke fai atu ʻemau fakafetaʻi. Ko e ʻofa kuo ke fai, ʻoku mau taimālie ai ʻi he ʻaho ko eni. Mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. 234 e himi, ua, tolu, fā, ke tau hiva. Hiva ki he ʻEiki lahi ko Sihova ia. Hiva pea fakafetaʻi ki heʻene ʻofa. Ke tau fakamolemoleʻi hotau ʻOtua, heʻene angalelei kiate kitautolu. Ke ke maʻu ʻa kimautolu ʻi he taʻu foʻou ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū ko homau Huhuʻi. Veesi fakaʻosi, ke mau tupu ʻi he tui pea mo e ʻofa, pea mau māʻoniʻoni ʻi he ʻAfiona. Mou kātaki ʻo meʻa hifo. Punou, ʻetau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau kau fakataha pea mo e siasi, ke hiki homau leʻo ʻemau fakafetaʻi ʻi he ʻofa lahi pea mo e ʻofa hulu kuo fai ʻe he ʻAfiona maʻa kimautolu faʻahinga. Nonga ē kuo mau fai, tau kuo mau sītuʻa ki ai, mau kau fakataha. Mālō ʻEiki. Mālō. Mālō, fakamālō atu he lava ʻetau lotu laka ʻo e taʻu. Tau hoko atu ki he fatongia hono ua ke tau hiva mai e himi ko eni. 232, veesi pē taha, kole atu ki he failotu, kātaki ʻo hoko mai, ke fakakakato e fatongia ʻo e pongipongi ni. Ko e meʻa ke tau hiva. Ke tau fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he loto lelei, ʻi heʻene ʻofa. He kuo tau kei moʻui ʻo hoko ki heʻetau foʻou. Ke tau lotu. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai ʻa homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ki homau fonua. Fakafetaʻi ʻo e pongipongi ko eni. Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he faifekau naʻa ne fakahekeheka hotau taʻu. Ka ʻoku ou kole heni ke u fakamalumalu atu ʻi he talaʻofaki kotoa pē ʻa e takimuʻa lotu, pea pehē ki he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi ʻa hono fai atu ʻe he kau malanga naʻa nau fai hono fakahekeheka kitautolu ki he taʻu ko eni. Kae ʻatā muʻa pea mo e finemotuʻa tuʻa ko eni ke u fakafetaʻi, fakahoko ʻa hoku fatongia kuo fakakoloa ʻaki au ʻi he taʻu foʻou ko eni, pea pehē ki hoku kiʻi fāmili. Ko hai au ke u kau he lau, pea u lau he kau ʻi he fua fatongia, ʻi he kamataʻanga ʻo e lotu ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni. Pea ʻoku ou kaungā fakafetaʻi ʻa e moʻunga Heamoni he pongipongi ko eni ʻi heʻeku maʻu ʻa e moʻui ke u fua, pea ke fai ʻa e fatongia kuo ui au ki ai ʻi he taʻu foʻou ko eni. Ko e kaveinga fakalūkufua ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni, ʻoku ʻomi ke fai ʻa hono fakamaama ʻaki ʻa kitautolu ʻi he uike lotu mamafa ʻo e hala fononga ʻo e taʻu foʻou ko eni kuo tau aʻusia. ʻOku pehē mai, puke hoʻomou lotu pea ʻoua naʻa fiu. Te u toe ʻai atu ke mahino. Moʻunga Heamoni, puke maʻu hoʻomou lotu ʻo ʻoua naʻa fiu. Ko e kaveinga lotu ʻo e kamataʻanga ʻo e houa lotu ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni, ʻoku ʻomi ke tau fai ʻa hono lotua pea mo hono hūfia, ʻoku pehē mai: Ko e koloa ʻa Tonga, ko e fakamālō. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa ke lau ʻa e mālō he ʻOtua. Tau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻene līʻoa mai ko e Tamai ʻofa ke foaki, ko e ʻAlo ʻoku mohu ʻi he kelesi ke foaki moʻui, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ko e taukapo ke tau feohi lolotonga ʻetau hiki fononga ʻi he taʻu foʻou ko eni ʻo e 2019. ʻOku huluhulu ia mei he lēsoni ia, 2 Kolinitō, vahe 13, veesi 13 ʻoku pehē mai: Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa ke ʻiate kimoutolu kotoa pē. Tuku muʻa ke u fakamamafa siʻisiʻi pē ki he kaveinga ʻo e pongipongi ko eni. Ko e tānaki pē ki he ngaahi koloa kuo ʻosi ʻa hono fakakoloaʻaki kitautolu ʻi he pō ko eni. Ko e koloa ʻa Tonga, ko e fakamālō, talu pē mei tuai. Ko e ʻīmisi ia ʻo e fakafetaʻi ʻi he loto hounga moʻoni, ʻi he ʻinasi ʻi ha ngaahi tāpuaki pea mo ha monūʻia naʻe ʻikai tuʻunga ʻi ha faʻahinga meʻa, ka ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau tūʻuta moʻui ai ʻi he ʻuluaki taʻu ko eni, pea mo e pongipongi fakakoloa ko eni ʻo e 2019. Pea ko hai ha loto ʻe taʻefiefia ke fakafetaʻia pea mo fakamālōʻia he ka ne taʻeʻoua ʻa ʻene kau mai? Pehē kuo tau kau he ʻauhia he vaitafe pea mo e taʻau ʻo e 2018. Pehē kuo tau mate ʻi he hele ʻa e tuli manu pea mo e angahala. Kae fakafetaʻi ʻoku tau kaungā kaila fakataha pea mo e kau helo ko ē kuo nau hao atu ki he langi. Naʻa nau ikuna ʻi he hā? ʻI he taʻataʻa pē naʻe tafe. Ko e ivi ʻataʻatā pē ʻo langi. Ka tuku ke tau fakamoʻoni fakataha pea mo e fatu Saame: Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻiate au. Fakafetaʻi kia Sihova he tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Moʻunga Heamoni, he pongipongi fakakoloa ko eni, ke pehē ʻetau lea: Fakafetaʻi he kuo fai meʻa lalahi ʻa e ʻOtua. He ko e ʻOtua ia ʻoku tuai ki he houhau, pea ʻoku fonu ʻi he meesi pea mo e ʻaloʻofa. Pea ko ʻetau aʻusia ʻa e 2019 pea mo e pongipongi fakakoloa ko eni, hangē ko hotau ngaahi fakakoloa naʻa tau toki ʻosi hono fanongoa, ko ʻene kelesi pē ʻoku tau moʻui ai. Ko e ʻofa maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai. Ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo, lolotonga pē ʻetau fai angahala, kuo ʻofa tuʻungaʻa mai pē ʻa e ʻOtua ia. ʻA e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻo ne hifoaki ʻene kelesi ʻaki hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻi he ʻaho 25 naʻe toki ʻosi ʻetau fakamanatua, kae lava ke lau ai kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Moʻoni pē ʻa Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ʻo tau monū ʻe siasi. Kuo ne ʻofa ʻaki mai, pea taau mo kitaua ke ta fakafetaʻi ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku ta ʻi ai. He heʻene tuku ʻa langi pea mo hono masani, kae haʻu koeʻuhi pē ko koe pea mo au, ke tau maʻu ʻa e moʻui, pea ke maʻu ʻo lahi ʻaupito. He ko ia pē ʻa e hala, pea mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻIo, he naʻe hangē pē ka ʻikai, talu pē mei tuai, naʻa ne hoko ʻo kakano ko e fakamoʻoni ki he ngaahi tala naʻe fai. Kuo pau ke ne fou mai ʻi he mamahi, pea aʻu ki he kolosi, ke kakato, ko e kakatoʻanga ia ʻo ʻene ngaahi palōmesi. Pea naʻe hāʻele hake ia kae hifo ʻaki mai ʻa e Laumālie ko hotau taukapō ia ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻIo, moʻoni pē ʻa e himi ʻa Molitoni: Moʻunga Heamoni, ko e ʻafifio kuo līʻoa, kuo ʻosi mai ʻa langi. Pea kapau kuo ʻosi mai ʻa laini, ko e hā ʻoku ta kei nofo ai? Ko e hā ʻoku ta kei fou maʻu ai e ngaahi meʻa mole mo ʻosi? Ka ko hotau koloa eni, ko e fakamālō. Pea ko ʻetau ngāue ia ke lau ʻa e mālō he ʻOtua. Pea ke tala ai ʻene ngaahi ʻofa ʻoku fai mai kiate koe pea mo au ʻi he kamataʻanga ʻo e uike mamafa, pea ko e uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni. Tau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi heʻene līʻoa mai ko e Tamai ʻofa ke tauhi. Ko e ʻAlo ia ʻoku mohu ʻi he kelesi ke foaki moʻui, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taukapo lolotonga ʻetau fonongaʻia ʻa e taʻu foʻou ko eni ʻo e 2019. Talamonū atu ki he hiki fononga ʻo e taʻu ko eni, pea mo e kamataʻanga ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni. ʻOfa ke Kalaisiʻia, pea mo kelesiʻia ʻa ʻetau langa ʻoku fai he taʻu ko eni. Ka ʻoku fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi, ki hoku kaungā ngāue ʻi he uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni, ki he kelesi faifio ʻa e ʻOtua, ke hifo ʻo fakapulupulu ʻaki ʻa kimoutolu, pea mo e ngaahi folofola, pea pehē ki he ngaahi tokoni ʻoku teu ke fafanga atu ha siasi taʻu ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne hifo ʻo faitāpuekina ʻa kitautolu pea mo e hala fononga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Ko e himi te tau toe hiva ai, hono 606 himi. Tau hiva pē he ngaahi veesi. Ko ʻeku ngāue tuʻu ki muʻa, ke lau ʻa e mālō he ʻOtua. Ke tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au he taʻu kotoa. ʻEiki, te u hiva pē hoʻo ʻofa he ʻaho pea mo e pō kotoa, ʻo fai ho fakahikihiki ʻi taimi mo ʻi taimi. Tali mai ʻetau lotu fakafetaʻi he taʻu. Mālō. Mālō. Mau kau.